verbo cambiar اردو میں اس کے معنی ہوں گے تبدیل کرنا. yo cambio میں بدلتا ہوں. tú cambias تم بدلاؤ. tú cambias تم بدلاؤ. él, ella, usted cambia وہ بدل جاتا ہے. nosotros y nosotras cambiamos ہم بدلتے ہیں. vosotros y vosotras cambiáis تم سب بدلاؤ. ellos, ellas, ustedes cambian وہ بدل جاتے ہیں. verbo explicar بیان کرنا. yo explico میں بیان کرتا ہوں. tú explicas تم بیان کرو. tú explicas تم بیان کرو. él, ella, usted explica وہ بیان کرتا ہے. nosotros y nosotras explicamos ہم بیان کرتے ہیں. vosotros y vosotras explicáis آپ بیان کریں. ellos, ellas, ustedes explican وہ بیان کرتے ہیں. verbo pagar ادا کرنا. yo pago میں ادائیگی کرتا ہوں. tú pagas تم ادا کرو. tú pagas تم ادا کرو. él, ella, usted paga وہ ادا کرتا ہے. nosotros y nosotras pagamos ہم ادا کرتے ہیں. vosotros, vosotras pagáis تم سب ادا کرو. ellos, ellas, ustedes pagan وہ ادا کرتے ہیں. verbo levantar اٹھانا. yo levanto میں اٹھاتا ہوں. tú levantas تم اٹھاؤ. tú levantas تم اٹھاؤ. él, ella, usted levanta وہ اٹھاتا ہے. nosotros y nosotras levantamos ہم اٹھاتے ہیں. vosotros y vosotras levantáis تم سب اٹھاؤ. ellos, ellas, ustedes levantan انہوں نے اٹھایا. verbo necesitar ضرورت ہونا. yo necesito مجھے ضرورت ہے. tú necesitas آپ کو ضرورت ہے. آپ کو ضرورت ہے.
Él, ella, usted necesita. उसे ज़रूरत है. Nosotros y nosotras necesitamos. हमें ज़रूरत है. हमें ज़रूरत है. Vosotros y vosotras necesitáis. आप सबको ज़रूरत है. आप सबको ज़रूरत है. Ellos, ellas, ustedes necesitan. उन्हें ज़रूरत है. उन्हें ज़रूरत है. Verbo ganar. जीतना. Yo gano. मैं जीता. मैं जीता. Tú ganas. तुम जीत गए. तुम जीत गए. Él, ella, usted gana. वो जीत गया. वो जीत गया. Nosotros y nosotras ganamos. हम जीत गए. हम जीत गए. Vosotros y vosotras ganáis. तुम सब जीत गए. तुम सब जीत गए. Ellos, ellas, ustedes ganan. वो जीत गए. वो जीत गए. Verbo trabajar. काम करना. Yo trabajo. मैं काम करता हूँ. Tú trabajas. तुम काम करते हो. Él, ella, usted trabaja. वो काम करता है. Trabaja. वो काम करता है. Nosotros y nosotras trabajamos. हम काम करते हैं. हम सब काम करते हैं. Vosotros y vosotras trabajáis. आप सब काम करते हो. आप सब काम करते हो. Ellos, ellas, ustedes trabajan. वो काम करते हैं. वो काम करते हैं. Verbo creer. यकीन करना. Yo creo. मैं यकीन करता हूँ. या मेरे ख्याल में. Tú crees. तुम यकीन करते हो. तुम यकीन करते हो. Él, ella, usted cree. वो यकीन करता है. Nosotros y nosotras creemos. हम यकीन करते हैं. हम यकीन रखते हैं. Vosotros y vosotras creéis. आप सब यकीन करते हो. आप सब यकीन करते हो. Ellos, ellas, ustedes creen. वो यकीन रखते हैं. वो यकीन रखते हैं. Verbo buscar. ढूंढना या तलाश करना. Yo busco. मैं तलाश करता हूँ. मैं तलाश करता हूँ. Tú buscas. तुम तलाश करते हो. Tú buscas. तुम तलाश करते हो. Él, ella, usted busca. वो तलाश करता है. वो तलाश करता है. Nosotros y nosotras buscamos. हम तलाश करते हैं. Vosotros y vosotras
buscáis ہم سب تلاش کریں آپ سب تلاش کریں ellos ellas ustedes buscan وہ تلاش کرتے ہیں